APDCL solar power plant surisi megawatt ki BJ along raratum chedondunde. Ramlek help school along thanbang aphai pabat ponangji headmaster. Assam cabinet hin pen Numaligarh refinery limited along kuti pharon ner kebra ingko rakhe thom atangkaan kipi kepabat pon. Kardom karbeng nolai fe berta kala ara dona phanstami pini birtang tom pen arjik tha lam ki bulote longle philang lam ki thenailo adhima longle ke kam kelo aprang ko an mala so tengsi do verpo borjana hawar along solar project amen pen chiri suri krener kep mate 18000 bighas alongle nangji pojok menti solar pen rong troxy ara ratum longli pi thek thepusi ningje Lakhain ko raisi Borjan MSC constituency ke parlo patumi vosik ni phain ko ra trok arni Adapor phai kre isia por men tiswarong asara hemalong Karbianglong Autonomous Council EM KAC Revenue Department ARO Dipu Circle Mondal APDCL Joint Secretary KAC Revenue KAC Secretary Atumpen Pen Solar Project ki BJ longle phutha ka chingki chathanamai padopon Sonsi Borjan constituency along si Bangso solar project nangki BJ aphan sarkar pen adin jongpondetlo labang solong men tisorong aratum solar project along longli ichet take joy pen pekpon thek pusi rong aratum pen lamthe chepak langpon athe labang solong leke NC area boy phesitame haku phipwa kai pen sai ka chotiki ka chokle madin labang solong lepen si kaya hemtun kachepang reng ilo non bang solong lesi nonason hapre long le ke parlo ejike nilitum arong arara long le ake joy pen pek thek thilo jongsi pek bek nangji pulote land compensation nang pinangji pusi rara tum ke hang pado nasela bangso solar project long le phuthak penang an chingki chathan ponlo setami alam ka chingki bang pamit thek thesi mai pajot koklo Labang solong KAC EM Surjo Rongphar Borjan VDC Chairman Sonaram Singh Joint Secretary Tensing Rongpi Secretary Sar Intero APDCL CEO Atum Pendanglok Mondal KS Revenue Department SGB Lapen Rong Troxy Arong Saratum Chetondon Boli Pathar Pen Projan Terang Pen Bokajan Penanam Terang Karbianglong Live Nilib MSC constituency ke parlo inglong sarihutia habar long ingtia rongalong loke chale hem Karbianglong Autonomous Council pen kikimpon Ramlekthe lower primary school along lothan bang hinivet bonsami loke chale osomara phaya bang kado kabe bang troxike prapho ando labang sojok loke thana long kasik sak lapen kisung dokok titia joini prabjin pen inut bak lothan bang aphan KAC hin pen pek ponthunan ji pusi school managing committee mai phu headmaster lapen osomar asarpi sarbora atum chuning ripon Hemthepi kimji pulote anujok ning theklong nangji lalote tomon jong hele jap setami krebun elo lasondak thaksi osomara tum ke charli ke chengsi ke methang ahem pen henlo adun thuke loke chali mate school along pen henlo inglong ahavar along LP school ang bong pen osomara phaki ong nai pulote Ramlekthe LP school along ta ilong lo athila da kaddo kabe pangrom pet pen osomara phaike bang troxike bra phoso sedo bonta than bangke bang hinivet school hemta osomar pinangan dokokamat kangi ang hoita chetangte school boundary wall pusitami non puta avelang nasi prabjin pen inu thanbang nang toy sonte mesenji pusi headmaster Amar Talukdar assistant teacher Rocky Tokbi lapen school managing committee amai phu Jameson Lekhthetum KAC CM Dr Tuliram Ronghang education EM Richard Tokbi lapen ilib MSc Pabitra Rongpia tuma phan chuningri headmaster ki puso na secretary kan tungo bangalo master bang napabata sonde kasi no na classroom bang ma kenan solo theke sumar bang bat ko hayang lo theke 70 plus so sumar do master bang than bang sik sak lo tu mahani pe nonta kasik sak pan jom tangka masa sab chirung si du ako alert bi ko so ser ko claim pon asira so teng bute sik sak pi yang lo posi master bang moni dun babate posi ta classroom ngam me mabate posi tu ma ke du kisu lo toilet tame voice toilet tame avelang lapen banduri war avelang lapen cook tame inu dolo lapen inu nang kina abang so lama si formally
office pali lo tami no ta tangla labangso school ke than ke mesena joini se nilitum asomara tuma phanta labangso lokecher le hemalong si nangche toy dun ring ti loputa osomar asar psr bura tuma hinpen lo than bang lapen smc tuma phan aning aklong pen joro ponthu labangso school ki kim kerang ke chengke ke damtang surhi raplia ningkan si parja ponlo labangso school code number lake isi nerkep isi sirkep highway truck highway nerkep pli isi hini henlo cluster ke balijan lapen block ke nili block arlosi parlopon ni tum ta la dak na che thon ve khon no tami la once tami school me chan jok ni tum ta la pu lang hat bo I boas tami pu ne thon mamlo Vosega cheklo ni phain kora troker ni ada por phai kebra chiti malong pen osmar le pen asar pisar bura tuma phan pha ponsi school level sisu mela mai do ponsi mission pen pachun ponlo মাষ্টৰটো কম আছে তো সেইটো কাৰণে মানে আমাৰ মানে অলপ পঢ়োৱাত অলপ কেতিয়াবা দিগদাৰ হয় আৰু এতিয়া আমি দুজন শিক্ষক আৰু মই হেডমাষ্টৰ এজন সহকাৰী শিক্ষক আছে কিন্তু কি হয় আপোনালোকে গম পোৱা নিচিনা কেতিয়াবা ট্ৰেইনিং থাকে কেতিয়াবা বেমাৰ আজাৰ থাকে তো সেইটো কাৰণে আমাৰ মানে কেতিয়াবা মানে ক্লাছটো ৰেগুলাৰাইজ কৰাত অলপ প্ৰব্লেম হৈ যায় Jogela ben Sondir Crow la ben Koila Mati ben Samsonic T Carbyang Long Live Assam government atum New Maligarh Refinery Limited along Kechengsi Tangka Abeng Kuti Pharohini ra Pharo Phora Lak Troxike Brake Thom An Kipi Ponpen Labangso company along equity bat ponlo Kedamtang Bhomkuru Arni Assam cabinet hinpen New Maligarh Refinery along project expansion of Hanpura Kuti Pharoner Kebra Inkoreke Thoma Tangka an Puthot Kipi Bonthuja Phan Chekroy ponlo Lapona tangka ki pidun lake non Numerical refinery along 3 million metric tons jang thuki phur ponbomadim 9 million metric tons sanajakong ke padoji la pen Numerical refinery pen Paradip Odisha an crude pipeline ka salam an pata Numerical refinery pen Siliguri West Bengal along an product pipeline ka salam ponjia phan ke dengpon kutisuri in koraner cap sosia project lo State Minister Jayanta Mala Barua hinpen kaningje pona tengke government atum Numerical Refinery Limited along Kechengsi Tangka Abeng Kuti Pharohini ra Pharo Phora Lak Troxike Brake Thom an Kipi Ponpen Labangso company along equity bat ponpo Labangso Maya along cabinet hinpen Lang Aron Prevention and Control of Pollution Assam Rules 2022 along Masapso Kelar ke padoponja phansitami cheparai pon padolo Labangso Aron along Jasimet Arna Makumlin Lang along ke jok mate kelodama puthaksi Jasimet RDB ponlo Stadex report Caribbean Live Vosika Chikloni Pankora Trokarni, Odisha along Rialong, Diga Pahandi Police Station ke parlo, Gamjama Havaralong, Bas Humni Kachetong Pirajok, Bang Krehinia Bang Pubang Piatum Apran Kedamnang. Lapan Bang Nerkebatuma Banki, Aring Huke Swahiring Tangrak Lopusi, Birta Ripon Long. Bhamkuru niwe Ganjama Havaralong Kachetong Pon Hinia Bas Laki, Isiki Private Bus, Lapan Isia Banki, Odisha State Road Transport Corporation Bus Posi Pangtek Ponlo. Birta kiri dunlo tengke private bus abang Raya Gada Hawar Berhampura natpen ke dam bomhor halapu Gudabari anathupen OSRTC bus ke bang bomhor si labang so kisung chetong ponlo Odisha Chief Minister Navin Patnaik hinpen labang so puthak ning duk chepak lang ponsi kithi ke jang lapen areng hu ke soduma hema sora tuma phan aning pathidunglo Kithi dunglo bang pubang phia hema sora tuma phan government hinpen inudalong lat ke thomana kera pajodong po lapen areng hu ke sodara tuma phan ake chopen silang pon poputa lamcha chipi ponlo Humni bas kate wara tumang bong inuda phan ke silang pon bomlo lapen inuda bang ke adima lampena ma thek pon long leber pusi pachini pon Lason si India President Draupadi Murmu chutame gangjam along la pusana kisung ka chetong along kithi ke janga tuma phan ningduk chepaklang ponlo lapen areng hu ki soduna tum ana phan kimida prangja phan ana me hirjumeta hang pidunlo
National Desk Report, Karbi Anglong Live. Pinya Abirta Gila Ponsi, Kang Toniglom.